do nun estas iom post la tagmezo, mi kredas. Fakte estas multe post la tagmezo. Mi ne filmis kio okazis en la mateno, ĉar mi prelegis dum prelego pri ekonomio kaj entreprenado en Esperanto, kaj poste tuj iris al prelego pri Amikumu ĝenerale, kaj tuj post tio al prelego pri Amikumu por investontoj. Sed mi film ne mi Robin, do dankon al vi Robin, li filmis tiun prelegon. Kaj mi enmetos ligilon ĉi tie, ĝi estos ĉe la oficiala kanalo de Amikumu, do simple sekvu tion, la tuta prelego estas tie. Nun mi kredas ke estas la oficiala urba foto baldaŭ okazos. Yes. Kaj pro tio. Kaj pro tio ke niaj prelegoj estas tiom sukcesaj laŭ ni, ni intencas eltrovi aŭstralian restoracion ĉi tie, kiu vendas viandan torton, ĉu ne? Ni eĉ ne scias ĉu ĝi ankoraŭ ekzistas, sed ni trovis ĝin en la interreto kaj ni serĉos kaj esploros kune. Saluton kaj ĉu vi konas ĉi tiun gravulinon? Ĉu vi volas prezenti vin eble? Ĉar vi ne konas min. Kiu estas ĉi tiu virino? Kiu estas tiu aĉulino? Ja, mi ne scias. Mi kredas... Vi fotis min. Jes. Do jes, ŝi estas la ĝenerala sekretario por UEA. Ĉu ĝi estas sekreta? Ne, direktoro. Ĝi estas la ĝenerala sekreta direktoro de UEA. Mi kredas ke ŝi faras ion kun la poŝto, mi ne certas. Do ni nun iras por fari la grupan foton kun la ĝenerala sekretario de UEA. Aĉinante direktoro. Ĉi tiu alia aĉulo nun faras filmon. Li volas ŝteli mian rolon en la mondo. Do ŝajnas ke esperantistoj komencas kuniĝi tie. Eble tie estos kie ni faros la grupan foton, mi ne scias, sed tien iras la esperantistoj, do mi sekvas ilin. Do ni ĉiuj simple sidas ĉi tie. Saluton! Kaj ni atendas fari la grupan foton. Mi kredas, ke eble 20% de la esperantistoj estas ĉi tie, sed mi ne scias, kiom multe vere venos. Do ni estas en la perfekta pozicio ĉi tie, ĉar ni havas gigantan rubandon, sed iel estas iom kaŝita reklamo de io ĉi tie. Oh, kio estas tio? Mi ne scias. Saluton, ĉu vi volas prezenti vin? Jes, verde, jes, mi estas ĉe Vjetnamio kaj mi estas ĉe Amikumu. Bonege, mi ŝatas vin nun, ĉar se vi ne uzas Amikumu, mi ne ŝatas vin, kaj mi trovos vin. Jes, mi scias tio, jes. Mia nomo ĉe Amikumu estas nebuloza, ĉar mi ŝatas nebulozon. Do spamu ŝin. Yes. Do mi, Chuck kaj Robin, kiu ne nun estas ĉi tie, ĉar li ĵus revenis al sia ĉambro. Mi forgesis sian metrokarton. Astutulo. Sed ni tri intencas eliri kaj iri al aŭstralia restoracio por aĉeti viandan torton. Kaj... Australian. Yes. Kaj ni decidis manĝi tion, ĉar mi kredas, kaj Chuck kredas, ke niaj prelegoj estas tiom sukcesaj, ke ni meritas ion specialan. Li meritas. Yes. Mi estas la estro, do mi elektas. Ni meritas ion strangan. Do. Via tuta vivo estas stranga. Ĉu vi ne volas normalaĵon? Do ni ĵus revenis al nia hotelo, ĉar mi ne volas porti ĉi tiun skatolon ĉien. Kaj finfine ni povas iri al butiko por trovi la bonan manĝaĵon. Mi volas filmi kio estas en via tabulo. Mi simple atendas ĝis kiam li ĉesas filmi. Megas la trajnojn ĉi tie. Ili estas tre bonaj kompare al la fekaj sidnejaj trajnoj. Oh, rigardu! Kelkajn lokulojn! Oh, ĉu vi povas prezenti vin? Oh, fek! La trajno ĵus subite moviĝis. Mi pensas, ke ni estas en la malĝusta trajno. Mi kredas, ke ni devas iri tien. Do ni multe promenis, serĉante la aŭstralian viandtortejon.
sed ŝajnas ke ĝi jam antaŭ longe fermiĝis, do ni hazarde elektis manĝi ĉe ĉi tiu pizzejo. Jen Robin, mi ne scias kial vi ĉiam devas vidi lin, sed li ja ankoraŭ estas ĉi tie. Ni provis perdigi lin, sed ŝajnas ke li simple sekvas nin kvazaŭ perdita hundo. Do nia manĝaĵo ĵus komencas veni. Mi havas picon, fakte ni ĉiuj havas picon, sed la terpomfritoj ankoraŭ estas venantaj, ĉu ne? Eble ni devas ŝin demandi? Kion vi faraĉas? Vi metu la ĉipsojn en la mezo. Bone. Do ni estas pretaj. Ĉi tio fakte estas la plej bona aspekta manĝaĵo kiun mi havas dum longe. Estas la sola homo kiu sukcesis fini sian manĝon. Estas la sola viro ĉi tie. Ne, ankaŭ mi finis la mian. Nur Robin ne manĝis ĉion. Do tio estas ĉio por hodiaŭ kaj ni estas je la fino de ĉi tiu filmeto. Se vi ŝatis ĝin, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi lasos vin en la trajno, mi ne scias. Ĉu vi havas kion bonan minacon? Kion li faris la Roman, ĉar li ne spektis la lastan filmon. Jes. Kion li lasis vin en la trajno? Li estas en la trajno. Kaj, okej. Ok, bone. Do tio estas ĉio. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas... Sarah, Joe, Miguel, Bad, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, Jason Knuckles, Shane, and Greg.